Sarotettaayonne woppatettaa oosuwaayyo hirgga gidida heerata loyttidi shaakkiyogan sarotettaa naagissiyo oosoy waattan polettana koshshiyoogaa Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Samu'eeli akeekisidosona. Moottan ha"i de'iya lo"o sarotettaa naagissanawunne shooro moottatuuranne dalgga manttetuura de'iya dere meetiya minttanawu hashetidi oottana koshshiyoogaa qonccissidaagee qassi Wolaytta moottaa sarotettaanne woppatettaa kaaleta gujo paatettawu Koysha Daawita. Wolaytta moottan ha"i wodiyan de'iya sarotettaanne woppatettaa yaa minttanawu moottaa sarotettaa zoreta keettaassi gita beeray de'ees. Sarotettaa zoreta keettay danuwa kasetidi teqqiyogan karssikarssaanne ooshshaa pagaliyo hiillatun deretettaa sarotettaa naagissanawu polettida oosota ciimman zoreta keettay yeggiis. Wolaytta moottaa huuphe ayssiya mantta Pola Samu'eeli sarotettaassi hirgga gidiya heerata dummayiyogan naqaashata shiishshiyogaaninne ciimman pilggi xeelliyogan hegaadankka ubba allaalle xeelliyogeeta hasheyiyogan dere asaanne heeraa sarotettaa naagissanawu wolqqaama akeekan oottana bessiyogaa qonccissidosona. ሰላምና ጸጥታ፣ ፖሊስ፣ ሚሊሻ በደንብ መቀናጀት ያስፈልጋል። የምንሰራው ጸጥታ እስከሆነ ድረስ ለፖሊስ ተቋም ብቻ ምንተው አይደለም። Sarotettaassinne woppatettaassi xaaceenne tonddee issippetettan oottana bessoosona. Nu oottiyo sarotettaabaa gidikko xaaciya xalaalaassi aggiigiyo ooso gidenna. Issi eqotay hara eqotaara issippe oottana bessees. Allaanati allaanatuura, shuchchati shuchchatuura, moottay shooro moottatuura issippe oottana bessees. Santtariya oosuwaakka minttana bessees. Allaanatuuninne ambbatun ammanuwaa eqotatu fooremiyaa wodiyan wodiyan yiggana bessees. በወረዳ በከተማ አስተዳደር የሃይማኖት ተቋማት የነዚህ የፎረም የጋራ መድረክ በየጊዜው መገምገም ያስፈልጋል። Issi heeran sarotettaynne woppatettay de'ikko investimenttee aakkees, dere asaa issippetettay minnees, hegaadankka heeraa dichchay elellees. Wolaytta moottaa sarotettaanne woppatettaa kaaletay moottaa sarotettaanne shooro moottatuura de'iya sarotettaa minttanawu kaseegaappe ushachcha kushiyan oyqqidi oottiyogaadan erissiis. Sarotettay mulebaassi denddonne baaso giidi ekettees. Hegaa giyoogee aybee giikko sarotettay de'iyo heeran dichchaa oosoy de'ees. Sarotettay de'iyo heeran qassi dumma dumma bantta sholuwa gussidi oosuwa oottanawu koyiya asay heeraakko yiidi oottiiddi de'ees. Zal"idi oottidi kumetta oosuwa oottiya asa ubbay hirggi baynnan bantta oosuwa oottanawu danddayissiya hanotaa medhdhanawu koshshiyo gishshataassi hagaa sintta qofa oottidi sarotettaa nu heeran minttidi biyaabaa keena gidikko ha"i doomettida oosota qassi sinttassi efaanaassi hoolliyaa gattanaassi sarotettaa tellissidi biyoogee keehi maaddees giidi tobbidi pe'ida giyoogaa. Nu yaa'ido maaran nu heeraa sarotettay ha"i lo"o darajan diyoogaa yeggidi attida oosota gin keehippe mino kushiyan oyqqidi oottanaayyo bessees giyaagaa ekkidi hagaa maaran danotuyyoonne daafatuyyo gaasoy aybee? Hegaa qassi kase merettidaageeta waati birshshido? Hagaappe sinttan hegaa malaynne qa hara dummabay merettenna mala waati teqqanawu minnidi oottanawu bessii? Nu garssan de'iya wolqqatinne eratinne aybee? Hegeeta waati issuwa oottane giyaagan koyruwan allaanatinne ambbatinne ba heeran de'iyaagaara issippe zuppetiyonne issippe tobbiyo oosuwa oottana mala hegaappe kareerakka qassi nu ambbaappenne allaanaappe kareera de'iya moottatuura gayttidikka oottiyo oosuwankka minnidi oottidi nu heeraa sarotettaa naagissana. Wolaytta moottaa sarotettaanne woppatettaa kaaletay heeran de'iya moottatuuranne dalgga manttetuura de'iya dere asaa gaytotettaa minttiyogaappe gujuwan kontrobande zal"iya teqqiyogankka kaalliya wodiyan allaalle xeelliyogeetuura tishshatettan oottiyogaadan malaatiis. Dumma dumma nadaajjiyaarakka gayttiyabatun harabatunkka seerappe kareera qaaxxiya zal"e qommoti daroti de'oosona. Hegeeta xeelli ekkiyo saatiyankka nadaajjiya do'aagaa qassi dumma dumma biittaa aradissiya xaliya do'aa xeelliyagaa hegaappekka hara tukkiyanne dumma dummabatakka ekki xeelliyo saatiyan seerappe kareera yuushshanawunne zal"anawu koyiya asay de'ees. Ha asaa qassi higgiyanne woykko seeraa kaallidi higgiyankka oychchiyogaa qassi tamaarissidi siraataa oyttiyogaa keehippe koshshiyo gishshataassi hagaa bolla kumettatettan nu moottaa garssan kumettatettan qaaxxana koshshees giyaaba tobbiya bolla maayettidi denddobay de'ees. Wolaytta moottaa sarotettaa zoreta keettay kaalliya wodiyan seeri baynna ogiyan polettiya kontrobanddiya zal"iya sarotettaassi hirgga gidiya heerata dummayiyogan shuchchaappe doommidi moottaa xekkaa gakkanawu danuwa teqqiyo oosuwa allaalle xeelliyogeetuura issippe oottanaadan minttidi zorettiyogan. Daraphphay kuuyettiis. Xabala koyro xekkaa hospitaalee payatettaa macaran oottidi de'iyo oosoti deriya issippetettaa duussaa baaloyanawu lo'o leemiso gidosona. Wolaytta moottaa kawotettaa sima kal"atuwa mantta Alemaayo Temesgeni. Moottan de'iya 8 koyro xekkaa hospitaaletikka akkamidi pattiyo haggaazaa minttana mala tishshatettan oosoy polettidi de'ees giidaageeti qassi Wolaytta moottaa payatettaa kaaletaa gadaawaa mantta Eekka Tsegaaya. Moottan de'iya koyro xekkaa hospitaaletu oosuwa polissiyaageetinne maataawati Xabala ambbaa koyro xekkaa hospitaaliyappe oosuwa meeziya woommidi ekkiyo shoraa polidosona. Paatettawu Habtaamu Masresha. Wolaytta moottaa giddon dumma dumma allaanatun de'iya 8 koyro xekkaa hospitaaleti dere asaayyo akkamidi pattiyo haggaazaa immiidde de'oosona. Hegeetuppekka issuwa gidida Xabala koyro xekkaa hospitaalee yaatin baasettidoosappe 3 laytta xalaala gidiyaba gidikkonne kaalettiyaageetunne dere asaa hashetuwan ubbakka oosanchchatu minotettan lo'o laamiya ehiidde de'ees. Hegaappekka denddidaagan moottaa giddon de'iya issi mala hospitaaleta kaalettiyaageeti Xabala koyro xekkaa hospitaaliya oosuwa qaattay ay malati yaagiyagaa meeziya laamettiyo daraphphaa polidosona. Yaw bordedan hospitaale minnadana oottidobay kaalli kaallidi paaca giyobatun kaalli kaallidi madiraketa medhdhidi birshshettanaadan oottiyo oosuwa nu darajan kaallidi oottida. Birshshettanawu qassi hospitaale ba baggaara እንደገና ደግሞ ከተማ አስተዳደርካ banta baggaara birshshana danddayiyobata birshshanaadan አቅጣጫ wottidi biidoogaappe doommidaagan birshshettidi yiidabati keehi ufayssiyaba gidiyoogaa be'ida. Haggaazuwa immiya eranchchati qoodaykka guutta gidiyoogaa xeellida. Haray eqotan de'iya kaalettiya asay aahotettan minotettan kaalettiyogaa heeran de'iya metuwa xeellidi pagalana gidi oyqqida. Heezzanttuwan kaalettiya asay kaafiya baggaara de'iya lefamiya aahuwan yiggi xeellidi filggidi fagalana koshsheettees giyaagaa oyqqidi yaw aahuwan fagalidi diyobati doosona. Kaalettiya asaykka keehippe mata mata wodiyan yaw kaafiya immiyogaa heeran keehippe laame yiidi dees. Bollaara diyagaa giddon de'iya asaara kushiya oyttidi payyo oosuwa oottidi baalumiyaa qaxariyogan gibaatiya kunttiyogan xaliya shammiyogan payyo oosuwa oottidi dees hospitaale. Daraphphan beettida Wolaytta moottaa kawotettaa sima kal"attiya mantta Alemaayo Temesgeni Xabala koyro xekkaa hospitaalee qantta wodiyan hagaa mala laamiya ehiidoogee kawotettay halchchidi oottidi de'iyo deretettaa baalota dummatettanikka payyatettaa macaran ehaanaayyo xoqqa kayaara de'ees yaagidosona. Dere asay baappe naagettiya gishshaa baagaa kiyidi eqotay qassi immidi diyo haggaazay ay malati giyaagaa dere asay qofaa baagaa immiyo diriiphphay gee diriiphphay he diriiphphaappe denddaagan dumma dumma qofata ekkidi ha በተለይም ጠበላ koyro xekkaa hospitaale dere asay hagaa maaddana koshshees giidi shiishshoogaappe denddaagan issuwa cachcha 2 miiloone gidiya miishshaa kessiya dumma dumma buquraa hospitaaleyyo koshshiyaagaa dere asay peeridi kunttanaayyo halchchidi bar koomitiya essidi oottidi de'iyoogaa dumma dumma dere asaa baggaara shiiqida bata be'ana danddayida. Hegaa xalla gidenna haggaazuwa loyttoogaappe denddaagan suure haggaazuwa immiidi diyoogaappe denddaagan bantta giddoppe demmiyo gabiya gujjidi dumma dumma hospitaaleyyo koshshiya buquraa qassi kunttanaayyo eti biido xekkay keehin gita gidiyoogaa be'ana danddayida. Hegaadan minttidi biyo hanotay diikko payyatettaa xekkaani harggiya teqqiyo oosuwappe aadhdhidi harggiya harggida asaa akkamidi pattiyo xekkaakko pinnana danddayeettees giidi wottido hoolliya sho'ana danddayiyo oosuwa oosettana danddayiyoogaa bessees. Hospitaaliya kaalettiyaageetinne oosanchchati minotettan yiidoogee hagaa mala laamee yaanaadan oottiis yaagida Wolaytta moottaa payyatettaa kaaletaa huuphe kaalettiya mantta Eekka Tsaggayeekka bantta baggaara moottaa giddon de'iya hara issi mala eqotatikka hagaappe ekkido meeziya ooso bollan peeshshiyogan dere asaa akkamidi pattiyo haggaazay tishshatettan baanaadan baaxetanawu bessoosona yaagidosona. Bajeetiya maddabiyoogaa xallay hospitaaliyan diya metuwa birshshenna. Waannatettan gin kaalettiya asay oottiya baalumiyaara issippe uttidi zorettidi hagaa heeran diya aawatettaa ekkidi hikkiminaa ekkana bessiya asay hikkiminaa ekkanawu bessiyo darajan bana giigissidi xaliyakka gido qofaakka giigissiyoogaappe denddaagan kumetta haggaazuwa immiyo darajaa baana koshshees giyoogaa limdiya ekkanaassa hospitaaleti ubbaykka hagaappe ekkiyo limdiya hagaappe biidi qassi bantta hospitaaliya qantta wodiyan qaalaa gelidi aaho deriyassi haggaazuwa immanawu giigana mala oottanaassa. Hospitaaliya shuuriyan be'idoban keehippe ufayttidoogaa qonccissida ha meeziya ekkiyo daraphphan hashettidaageetikka bantta baggaara ekkido meeziya ooso bollan peeshshiyogan bantta hospitaaliyakka zammaanayanaayyo halchchida yaagidosona. Aqota de'iya buqurata waati ayzziyo, asaa waati ayzziyo, asaa qassi waati go'ettiyo, eranchchatu eray waanidi hospitaaletuyyo wolqqa gidi giyagaa ubbosankka nu dumma dummabata be'ido gishshawu he be'idobata efiidi oosuwan peeshshidi mata wodiyaara laamiya ehaana giya. Garssay tawu denddo gishshawu keehi ufayttida. Xabala hospitaale koyro xekkan ta be'ido lo'o ginati doosona. Deriyassi woym hargganchchaassi eti giigissido ogeti doosona. Hegaa ekkido ogiya nuugaakko efiidi poluwan asaa ginan wottidi poluwa polissiyo gina etaagaa koyro eti bessido meeziya ekkada polana giyo halchchoy dees. Ha daraphphan hospitaaliyappe meeziya ekkiyogaa xalaala gidennan Wolaytta moottaa koyro xekkaa hospitaaletu borddiya shiishshiyageetu 2016 maarotettaa layttaa heezzantto sikko layttaa oosuwa poluwa yiggiyo daraphphaykka polettiis. Tohossa Toophphiyaa dalgga manttiyan 32 milooneppe dariya lo"o murutaa immiya tukkiya qommo puuteta tokkanawu giigidoogaa dalgga manttiya tukkiyanne sawo maataawaa ooso keettay qonccissiis. Maataawaa ooso keettay dalgga manttiyan de'iya 60 shuchchatun 252,000 hektaariyappe dariya shooqan tukkiya murutissiiddi de'iyoogaa erissiis. Toophphiyaa oduwa haggaazaa naqaashaayyo Kifile Tigisto. Kombbe goshshanchcha shooqan tukkiya murutay issi hektaariyan 19 konttaalle, hegaadanikka dalgga manttiya xekkan daro goshshanchchati issi hektaariyappe 7 konttaalleppe darenna murutaa demmidosona. Murutaa dichchanawu tukkiya mittaa bollan gakkiya harggetanne hara zerettaa metota pagalanawu tishshatettan oottiiddi de'iyoogaa mantta Amaanu'eeli yootidosona. Hegaanikka tukkiya shooqaa kabboyiyoogaa minttettiyogaaninne ceeggida tukkiya xayissidi aassi tokkiyoogan goshshanchchatu go'aa tillissanawu waattan kaafeenne kaaloy oosettiiddi de'ees giidosona. Ha baajeetiya layttan tukkiya shooqaa aassiyogaaninne shoddidi tokkiyo oosuwan 10,000 hektaariyappe aaro biittan tukkiya murutissanawu oottiiddi deettees giidosona. Ha"i wodiyan tukkiya tokkanaassi bookettida ollatun komppostiya yeggiyogaani ollaa aradissiyo oosoy polettiiddi de'iyoogaa malaatidosona. Layttan giigida 35 miiloone lo'o murutaa immanawu danddayiya tukkiya puutetu giddoppe 32 miilooniyappe dariyagee kaalliya gabba aginan tokkanaassi giigissidoogaa mantta Amaanu'eeli akeekissidosona. Goshshanchchatussi giigida lo'o murutaa immanawu danddayiya tukkiya puutetanne lo'o hanotan meezeyiyoogan dichchaa oosuwappe go'ettana danddayiyoogaa denttiday qassi Wondo Gennete pilggettaa man"iyan Awuda giddo xekkaa pilggettaa man"iya kaalettiya mantta Jima Leetta. Ubbakka Geedi'o moottan sintta xeeraaninne qotti geetettiya tukkiya sheeshshati issi hektaare gadiyappe 19 konttaalle murutaa demmidoogaa malaatidi hegeekka dalgga manttiyagaappe murutay 3 kushiya dakkuwa daridoogaa erissidosona. Murutaa dichchanawu oottiyo baaxiyappe gujuwan issippe danttidi goyiyoogan murutaa aassiyoogan goshshanchchati tukkee ayfana gakkanaashin baaqeelaanne unkkotiyabata go'ettanaadan oottana danddayidoogaa erissidosona. Hegeekka kattaa qaxuwatuwa zarbbissanawu oottiyoogaappe aaruwan gujo miishshay beettanaadan qaaday merettidoogaa mantta Leetti qonccissidosona. Geediyo moottaa Wonaago allaanan Tumaato shuchchan de'iya goshshanchchaa Asires Akiliilu bantta baggaara 48 goshshanchchatuura issippe danttidi tukkiya tokkiyoogan 28 hektaare gadiyan de'iya ceeggida tukkiya issippe denttidoogaa malaatidosona. Ceega tukkiya xaphuwaara shoddiyoogaappe aaruwan ooratta tukkiya tokkiyo ollaa bookkiyoogaaninne komppostiya giigissidoogaa erissidosona. Ha"i wodiyan komppostiya issippe gattiyoogan ollaa aradissiyoogaappe miyyiyaara baaqeelaa zerettaanne uuttaa murutissiyoogaa giigissiiddi de'iyoogaa erissidosona. Geediyo moottaa Wonaago allaanan tukkiya aassiyonne murutaa giigissiyo pirojektiya xeelliyagan goshshanchchatu oosuwa xomoosuwa ha giddon polidoogee hassayettees. Naqaashiday Geediyo moottaa Kawumeete Allaalletu Kaaleta. Allaanan konsuwanaayyo injje gutaray baynnaagaappe denddidaagan kawotettaa oosuwaara gayttidanne hara allaalletu yuushuwan tobbanawu metootidoogaa Abbala Abbaaya allaanan dumma dumma kawo ooso keettatun oottiyaageeti qonccissidosona. 2012 maarotettaa layttan deriyan hashetuwan doomettidi kuuyettennan atti aggida konssonuwaa man"iya allaana aysoy kuuyana malakka oychchidosona. Allaana aysoy ba baggaara konssonuwaa sohuwa keexxanawu maayettida eqotaara de'iya maayetaa qanxxi aggidi keexxiyo oosuwaa zaaretuwan doomissanawu giigidoogaa Wolaytta televizhiiniya wodala ganjjiyassi yootidosona. Allaanan de'iya kawo oosanchchatanne allaana aysuwaa haasayissidi paatettaa giigissidaagee nu ooso meeriya Habtaamu Masreshaa. Wolaytta moottaa aysoy deretettay denttiyo lo'o aysuwaa metuwa pagalanawunne dichchaa oosota ellellissanaayyo matan haggaazana giidi ooratta baasido allaanatu gidduwan de'iyaagaa Abbala Abbaaya allaanay. Unddenna yeemoyiyaanne dichchaayyo injje gidida investimenttiya sohotun ubbakka dumma dumma uccubatun erettiya ha allaanay bessiyaagaa keena diccibeennaagaa heeran de'iyaageeti markkattoosona. Hegaayyo qassi 2012 maarotettaa layttan dere asaa hashetuwan doomettidi eqqiigida asay shiiqiyo gutaray woykko yaa'aa sohoy beso yaagiya ha allaanaa oosanchchati ha keettay wodiya naagidi kuuyettibeennaagaa gaasuwan shiiqiyoosaa xayidi metootiiddi de'oos yaagidosona. Gutara giyoobi nuuyyo shiiqiyoobi xayoogaappe doommaagan issitoo yuniversttiya biidi shiiqeettees, issitoo kuwan shiiqeettees. Hanno keenaa gakkanawu kabbaade meto gididi gam"ido hanotettay de'ees. Yaa'ati aybati haraba yaa'ay de'iyo saatiyan yaa'anawu sohoy baynnaagaappe denddaagan hagaa bootaa yeddiri aggibi harasan yoone qorqqoruwan axarettidasay de'ees. Hegaa bootan hagan addaraashay baynnaagaappe denddaagan yaa biidi yan sabasabettidi coo hanennasan uttidi አንደኛ hombbiya qorqqoruwan axarettaagaappe denddaagan asay maara uttidi yaa'aa yaa'anawukka danddayenna hombbee de'ees. Bollaara awaykka demmo gaxaara ya baggaara hara baggaara daassay de'iyo gishshawu away asaa qohiiddi de'ees. Asay yaa'aa yi simmidi yaa'an bessiyaabaa haasayanaayyo chaggarettees. Hegaappe issoy aybee giyaabaa gidikko ba qofaa wottanaayyo haasayiyoosaynne shiiqiyoosaynne tamasaasay gidennaagaappe denddaagan asay waayettidi qofaa odiyoobay de'ees. Issitoo addaraashan utti haasayiyo haasayaynne karen utti haasayiyo haasayaynne issi mala gidenna gishshawu rabbashettiyo hunetay de'ees. Hegaa gidennaadan ubba asaykka ammanettin hagee addaraashay giigiyaabaa gidikko qaxxaliya wodiyan asay lo"o wodiya ekkidi lo"o saatiya ekkidi ubba asay oottiyaabaa gidikko addaraashay woradaas giigidi uttikko asay xaqqamettana danddayees giyaagaa. Oosanchchati gujuwanikka allaanaa aysoy dere asaa hasheyidi doommido ha keettaa dumma dumma hiillata go'ettidikka gidin kuuyanaadan oychchidosona. Allaanaa aysoy oottanawu koshshiyaagee ushachcha kushiyan oyqqidi deriyaappe እንደገና ባለሀብትያppe dumma dumma dirijjitetuppe buqurakka shiishshidi miishshatakka shiishshidi ha wottosaappe denttidi oottanaas koshshees. Ha"i nuuyyo addaraasha gi doomettidaagee astedaderiya gibbiyan de'ees. Biiddi diyaagaa oosoy ogiyan attidaagaa oosuwa qaxxalissanawunne wurssanawu astedaaderee baappe nanggetiya oosuwa oottanawu koshshees. Woradaa astedaaderee heeran de'iya asa ubbaa haymaanoote mereta qassi woosa keettaappe bessiya asata qabaliyaappe polotikaappe maraiya asata ubbata shiishshidi hagaa guddaas aybi keegiyaagaa ubbaa waayissidi asay ammanettido qofan maayettidi addaraashay eesuwaara oosettiyo zadiya medhdhiyaabaa gidikko asay ተጠቃሚ gidana danddayees giyaagaa. Allaalliya xeelliyagan zaaruwa immanaadan oychchido Abbala Abbaayya allaanaa huuphe ayssiya mantta Mana Saamu'eeli 2012 maarotettaa layttan doomettida ha asay shiiqiyo gutaray miishshaa qaxuwatuwa gaasuwan eqqi gidoogaa yootidosona. Abbala Abbaayya allaanaa deretettay asay shiiqiyo addaraashay woykko gutaray 2012 layttan maarotettaa layttan doomettis. Doomettidi ha'i intte be'iyo xekkaa gakkis. Gakki makkin poluwa gattanaassi miishshaa pacay gayttin eqqiigis. Hagee oosettiiddi kawuwaa bajeetiyappe gidenna deriyaappe oosettees. Deriyaappe shiishshido miishshaa keenan oottiiddi shiiqida miishshay poluwa gakkenna ixxin ogiyan essidosona. Haray qassi kontrakteree giyaani hintsaassi koshshiya buqurati waagay kaseppe gujjiis woykko giyaa al"otettay de'ees giidi gaaso oottidi essiigis. Yohoy dere asaa heeran lo"o aysuwa meto gididi wodiyan wodiyan denddiiddi de'iyoogaakka qonccissidi keettaa keexxanawu ekkida eqotaara doomettida mootoy kuuyettikko ayyo geetettidi shiiqida issuwa cachchaa 8 miiloone biran oosuwa doommanawu halchchidi uttida yaagidosona. Xoqqa fixa keettan ha'i mootuwan diya kontrakteriya diyaagee wurikko wontetta gallakka nu oosuwawu geliigoogaa carataa kessinnekka ooratta kontrakteriya ehidi gelissii Deriyawukka miishshi hanna paca giyaagaa goshshanchchawu, kawo saratenyawu, katamaa nuwaariyas, baalahaftiyas shiishshidi nuna maaddite giyaagaa kushiya miccin ubbaykka kushiya miccanawu feqaadenya. Yaatiyo gishshawu qantta wodiyan polettana de'ees. Hegaa gidiyo gishshatawu oosanchchatakka gidin dere asay ha keettaa keexxiyo oosoy zaarettidi doommiyo wodekka kase kaafiya minttettidi efaana koshshees geetettiis.